Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruai. Anŭn ta ƀuh tơlơi kơ bruă ƀing Yuan arăng iâu ñu lơ 27, anai lĕ jing hmâo dua hrơi laih kơ ñu dŏ ruă ruai. Kơ tơlơi tôm klôm, tơlơi hơdip ñu dŏ bĭt hăng ană ƀôn sang Đêga kơ ta pô. Tui hăng ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng ñu laĭ abih bang bruă mơi či pơkra kơ lĕ hăng hơdră. Brơi kơ ană pô phŭn laih dơ̆ng hăng tơlơi phui ƀơ̆ng, pô phŭn dŭm tơpul ñu yap mơnuih pô geh găl pô lŏn. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip tơ ñu ƀu hmâo brơi kơnap ôh, mă mơ̆ng thŭn 2024 anai. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh phrâo anai hă ƀôdah sui laih ñu ƀuăn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi kơsem lăng. Ră anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu ƀuăn. Tui ih ƀuh ih thâo klă mơ̆n. Ñu ƀlŏr kơ anăp arăng đôč. Anŭn hơdră ƀing tơpul mă bruă arăng tŭ tŭm dăp hơdră tơ ñu lĕ ƀing Yuan lĕ ƀu hmâo mông arăng čưm kơ ñu tŭ pơtai hrơi tui hăng ñu lĕ ôh. Hai nghìn, ñu iâu ƀun, lăm dih ôh kơ tơlơi đĭ piar lŏn čar Việt Nam. Pơ ană ƀôn sang ta pô ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn yơh tơlơi dleh hăng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ka ƀu thâo hluh ôh. Hơnai ñu tuh prăk ƀing hlơi ñu tuh prăk, tuh prăk ƀing mục sư, ƀing kơ tha plơi, laih dơ̆ng brơi ƀing tơpul mă bruă dŭm ană ƀôn sang Jrai pê ta ñu pơđĭ bruă prŏng prŏng tăm yơh. Ñu pơđĭ hơget lĕ ñu pơđĭ, ñu pơđĭ nao. Ñu kiăng ană ƀôn sang ta anŭn yơh thâo nao pơhiăp hăng kơpul ƀôn hơgŭm. Ană ƀôn sang ta anŭn yơh thâo pơkơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang Đêga kơ ta pô. Yua anŭn mĕt wa. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ tơlơi anai ta ƀuh ruă ruai, kơ tơlơi anai ană ñu hiư̆m pă lĕ, ană ƀôn sang ta mŭt tơma kơ ñu dơ̆ng mơ̆. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hăng ta lăng, ană ñu dleh yơh. Či ƀai ta dleh lĕ, lu mơnuih pơrơngao kơ tơlơi đuaĭ yua ƀing ñu kiăng mơdjai. Hơnai lĕ ñu kiăng mă hră rơkâo mơ̆ng anih čar tač rơngiao, brơi dŭm mơnuih ană Jring Jrai đe pơna tơdŏ ană čar tač rơngiao. Kiăng păt lĕ phui ƀơ̆ng lŏn čar ta pô. Laih dơ̆ng tui nao rai kơnuk kơna ƀu hmâo tŭ tĭng ôh kơ tơlơi hơget ngă mơ̆ng anai pơ lŏn dih. Ih ƀuh ñu plư. Anŭn ih ƀuh dŭm ƀing đuaĭ gah Yên Hô hlâo dih. Tui ta ƀuh hiư̆m pă Rơmah Bleo, Glĕ, ñu ti sắc tộc Tây Nguyên. Anai djai laih. Ih ƀuh mơ̆. Hrŏm ñu Glĕ dua ñu Rơmah Djuan, Rơmah Djuan Glĕ mơ̆. Rơmah Djuan dŏ hơdip anai. Bleo djai laih. Laih dơ̆ng, ƀơi anŭn dơ̆ng, laih dơ̆ng. Pô dŏ mơ̆ng, dŏ pơ Mi dơ̆ng mơ̆. Păt Glĕ. Ñu dŏ pơ anai mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ƀâo lañ ñu pơ anai ñu nao pơ dih, laih dơ̆ng ñu dŏ pơ Việt Mi dih, pơ Mi dih hmâo dŭm blan ôh djai laih. 20 dŭm thŭn đôč. Anŭn ta pơmĭn lăng yua hơget lĕ. Hlơi pô Glĕ mơ̆ng anŭn čuă ngui mơ̆ng Việt Nam păt Glĕ lĕ djai. Tơlơi anŭn ta tui sem yơh ƀôn sang. Tơlơi ñu pơhiăp ƀơi kơnưl mă bruă ƀôn hơgŭm. Ñu lĕ či djru abih bang ñu iâu người Việt kiều. Laih dơ̆ng kiăng păt Glĕ hồi hương, tơlơi phui ƀơ̆ng, tơlơi đĭ piar kiăng xây dựng lŏn ala, đĭ piar ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi kăn trơ ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi ñu črông sai kơ hrơi tăm brơi. Thông tin arăng ka ƀu hmâo đah klă ôh, tơlơi lĕ mơi mă ka ƀu tŭm nŭm ôh. Anŭn yơh tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, ră anai. Yua hơget mơ̆ng hlâo dih, ñu hăng ta lĕ jing yap kẻ thù, bơ anai lĕ jing hiư̆m pă hŏk mơak dơ̆ng. Mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu lĕ. Ñu ƀu thâo phân biệt pô anai ƀôdah pô adih ôh. Brơi đoàn kết, lĕ xây dựng brơi lŏn ala đĭ piar, laih dơ̆ng thâo kiă kriê lŏn čar. Anŭn ñu lĕ. Hơnai mơtam lĕ mơnuih lŏn čar Việt Nam grăp hrơi mông tăm dŏ čang mơnuih Việt kiều trở về nước làm ăn sinh sống ñu lĕ. Tui hăng ñu pơhiăp sơkai Phạm Minh Chính pơhiăp anŭn. Laih dơ̆ng lu kơ bruă pơkŏn dơ̆ng ñu lĕ, hơget bruă mơi mă mơ̆ng anai pơ anăp, thiếu, mơ̆ng anai pơ tlôn ñu, thiếu sót ñu lĕ. Brơi rơkâo ƀing tơ ih pap brơi. Laih dơ̆ng ta ngă kơ lĕ lăng ta mă bruă đĭ piar hloh dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp thŭn 2000, thŭn phrâo anai, thŭn 2024 anai. Brơi tar ƀar mơnuih ƀu hmâo phân biệt pô anai pô adih ôh, ta phui ƀơ̆ng mơsĕ đôč. Laih dơ̆ng kiăng xây dựng lŏn čar yơh yôm ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ. Ñu hiăp ƀing kơnơ̆ng ƀôn hơgŭm. Anŭn ră anai ñu iâu, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu glĕ anai kơ dih anai lŏ ñu glĕ hiư̆m pă ta ƀuh ñu ngă ñu pơdah pơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh tui ta ƀuh ră anai ñu kiăng dưm rĭm čô ană ƀôn sang Jrai pơ ta. Dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh ñu dưm pơprŏng sĭt yơh. Ñu dưm pơprŏng anŭn kah, ƀing anŭn kah, ană ƀôn sang ta kah, ta dưi iâu dăng kơ pô, pơkiă kriê dăng kơ pô ñu ngă anŭn. Hơdră phương hướng tơ ñu anŭn. Bơ tơlơi nao, anai lĕ hrơi anai dơ̆ng lĕ, nao ayŏng ƀôn sang ta, Dega ta lĕ dŏ anih čar Mi dih. Tơpul gah Y Duen Pia Kŏ anŭn lĕ, ta ƀuh ñu hmâo lĕ 600 čô. Samơ̆ mơ̆ng anŭn kơ thê yap arăng kiăng lu hloh kơ anŭn. Nao pơ anih yua hơget, nao ƀu djơ̆ kơnơ̆ng nao ur krao ôh. Nao, nao mŭt ƀơi anih ñu yap Quốc hội Mỹ, kơ tơlơi mơdah, tơlơi hrăm ar, tơlơi arăng čăm piêng, laih tơlơi rup arăng ngă sat, ƀing pul đaŏ, laih dơ̆ng ƀing kơ ñu dŏ krư̆ hơnai, 93 čô, lĕ lăm hmâo tơlơi rŭng. Lơ 11 blan 6, thŭn 2023 anŭn. Anŭn ră, arăng, anŭn yơh arăng mơdah. Ră ruai. Năm thưr kơ Yuan. Laih dơ̆ng rơkâo brơi Yuan kiăng brơi ta či pô phŭn ƀu lŏn, brơi kơ lĕ lŏn ala kơ ta pô. Ta ƀu kiăng sui thŭn laih. Ñu dŏ pĭt hăng ta, kiă kriê ta, čăm piêng ta, mdjai ta, krư̆ ta. Sui laih ñu ngă. Anŭn tŏ mơni pơanăp ta ƀu kiăng hmư̆ gưt ñu, ta ƀôn sang ta nao rơkâo, ayŏng adơi ƀôn plơi pla ta hrơi anai lĕ nao rơdah. Brơi tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, mă bruă brơi pơklaih brơi ta anai lĕ hăng Yuan. Tơdah ta ƀu hmâo ôh, bang ƀu hmâo tơlơi pơlir msĕ hăng hrơi anai lĕ. Anai ñu tơlơi yơh. Anŭn anai yua dah mơni pơanăp dơ̆ng, brơi ta hiư̆m pă. Hlơi thâo ƀiă hiăp ƀiă, hlơi thâo hiăp lu, hiăp lu. Ta kơmpŭ kơ ƀing nao hlâo, ta lŏ gŭ kơ dăng tơdruă. Ta pơlung dăng ta pô, anăm pơkah phung ôh. Anŭn anai ih dŏ laih, ih thâo laih lŏn čar Việt Nam hơnai laih hiư̆m pă ñu ngă. Ñu ƀu nao ôh kơ ñu dơ̆ng. Tơpul đaŏ ta ngă dăng tơpul đaŏ ta mơ̆n hơnai. Tăp năng ta đa hơbôh kơ tơlơi lŏn čar tơpơngư ta hơnai mơi ƀuh lĕ. Ƀing ñu iâu kơ đạo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam thuần túy anŭn. Ƀuh ƀing mơnuih ană ƀôn sang ta mơ̆n. Ƀu hmâo mŭt pôl ñu ƀu mŭt đaŏ kơ ñu kơnơ̆ng dŏ pơ sang ñu iâu cao nguyên tại gia đôč. Ƀuh anai rơkăn ƀuh hiăp lĕ. Pơhil hĭ ngă hĭ. Tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ tơdah ƀing gih pơhiăp nao hrăm tơ ñu anai ƀing ñu tăm ih lôi kéo tơ ih ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi anai ih kăl mơ̆ ih hmư̆. Laih dơ̆ng hĭ črông sai ƀăng sang jơnum, ƀôdah ană plơi pla, Yuan hơčâo đôč, tŭm anŭn Jrai sel đôč. Ñu hiăp brơi, hiăp kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega ta, ră ruai. Kơ tơlơi anăm hmư̆ pô dih hmư̆ pô anai. Yua dah lŏm ta lĕ ta ƀuh laih, hơdră anai, yua hơget ană ƀôn sang Dega ta lĕ ƀu thâo mĭn ôh. Tui mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng tui ñu glĕ mơ̆ng họp anai, anai lĕ jing lơ sa. Tơm mă hrơi răm brơi ñu črông sai, lĕ truh hrơi mơgi. Kơdih ñu păt glĕ, tlâo hrơi ñu dŏ, dua hrơi ñu dŏ, kơdih ñu păt glĕ. Tui hăng ñu ƀuăn ta hmư̆, mơi ka hmư̆, tôm num ôh, tui ñu lĕ mơ̆ng anai pơanăp ñu glĕ anai lĕ ñu sŭp kra kơ lĕ pih piăng hơdră. Tui gưt hăng tơlơi phiăn quốc tế, bruă ƀơi thiểu số thông tin. Nhất ñu hơnai ñu hiư̆m pă thông tin ñu iâu, thông tin báo chí nước Việt Nam trong nước ngoài nước. Laih dơ̆ng brơi kết hợp hrăm. Laih dơ̆ng Việt Nam thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền về tôn giáo. Samơ̆ thực thi anŭn trước tiên ñu thực thi brơi ană ƀôn sang khŏm tŭ ơm bĭt kơ tơlơi phiăn kơ ñu brơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi anai yơh, brơi ană ƀôn sang ta răng, ră anai lĕ ñu thâo laih ñu ƀu dưi ngă ôh ƀơi anăp arăng, yua dah ñu lĕ arăng pơmŭt ñu ƀơi danh sách đen CPC laih. Ñu ƀu hmâo hướng dưi đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ƀu dưi ôh. Hơnai lĕ kơnơ̆ng Đảng Cộng Hòa, kơ tơpul Yuan ñu pô, dŏ čar ngă dân hải ngoại anŭn, Đảng Yuan ñu mơ̆n, ƀing anŭn đôč dưi pơdơ̆ng glĕ ră anai. Đối với Đảng Cộng sản hơnai lĕ ƀu dưi hiăp ƀơi kơnưl arăng dơ̆ng tah. Yua dah hơget soh tơlơi phiăn ñu dŏ pô pơdjai pô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Laih mă krư̆ pơnah pơdjai lŏm ta kơ tơlơi lŏn ala ñu ngă sat. Anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh hrơi anai mơ̆ng anai pơanăp ayŏng ƀôn sang. Ƀing ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi dŏ tơgơ̆n kơ lŏn čar kơ ta pô, ră anai pih pang bruă arăng kơčưm, laih kơsung mă bruă ană ƀôn sang, brơi ta thâo gir kơtir, laih hăng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng anăm hmư̆ hiăp pô dih, pô anai tơlơi mplư kơ ta pô. Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă blai. Mơi hŏk mơak ih sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing anai lĕ, mơi mơdah brơi grăp brơi mông ană ƀôn sang kơsem lăng tơlơi rơngai. Lŏn čar ta pô, kiă kriê ta pô. Yua anŭn tơlơi yôm kơ pih pang tơlơi čang rơmang. Hlơi thâo ƀiă pơdah ƀiă, hlơi thâo lu pơdah lu, ta anăm huĭ. Huĭ kơnap, ƀôdah huĭ kơ djai, huĭ kơ ƀun. Pih pang ta ƀun laih, pih pang ta kơnap laih, pih pang ta djai laih. Hơget ta kiăng huĭ dơ̆ng. Yua anŭn Jrai New Free bơni ta ƀă anih ƀă blai. Mơ̆ng anai, tar ƀar anih thâo ƀă plơi hơ̆k mơak ñu arăng pral čang rơmang tơlơi rơngai. Bơni abih bang.